Siseh nan lung ummi biahal a duhmi cun comment zong pek a duhmi tete nan um ahcun cucu aho paoh nih hika hmun in caan hman khawh si lai timi kha a kal lakah keimah nih kan cawn lengmangmi kha Sa Thawng le Sa Mang nih an tuahmi course in kan kal i keimah tu cu a kal lak ah a sa thu in ka rak tenhmi si caah khan nihin cu cu bantuk cun caan kan lak te lai timi kha a hmasa bik ah chim kan duh hna i cu pinah nikum kum tukum hramthawk ah ka chim bantukin hi Baibal cawnnak hi tukum hi hitihin kal tuah usih tiah kan thlenmi si. Zeimawzat kan kal i ṭhenkhat cu Baibal cawnnak um lai i biakinn ka phan rih lai lo pum thawk hrawng ah khan 12 le cheu hrawng ah ka phak te lai tiah aa timmi hi tu kan tam chin lengmang. Cucaah cun Pathian bia lei ah hin zeitluk in dah kan tlaihchan lo timi kha kum dongh lei hrawng cu ka hin zeizat hrawng dei kan i tang te lai. Mah ka khan ahodah Pathian bia a duh taktak timi hi kan i, kan i, kan i hngal te ding kha si. Zeiti paoh si ah ummi zat kha caan kan ngeihmi ah hin hman khawh kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Hi pinin caan zong hi nazi a cheu a hi cawnpiaknak kan ngei lai lo. A hnulei thlakhat chung hi cawnnak kha minute 15 lawng ngeih i biahalnak tete lung ummi nan duh ahcun halnak caan kha a um te lai tiah kan timi kha minute 30 lengmang cawnpiaknak kan ngeihmi zong kha tuzing thawk in um ti lai lo timi zong kha promise kan pek hna. A si khawh a si ahcun hi cawnnak te a hmailei hi thazaang pe cio hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kan caan thawknak kei minute thla ka cam ta lai. Maw Bawipa kan Pathian, nangmah dawtnak le velngeihnak thawngin na fale cungah damnak le caanṭha na kan pek i tuzing zong na thawhṭhannak sunglawi tein na biakinn a panh kho dingin nangmah nih caanṭha na kan serpiak, damnak na kan pek caah na cungah kan i lawm. Atu caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak kan thawk hlan ah na bia i ruah ding kan si. Kan caan chungah Bawipa Pathian nangmah nih kan umpi law kan caan hram thawk a lai dongh tiang hi nangmah Thiang Thlarau in hika biakinn ah hin kan umpi law a lenglei tukforhnak siseh miṭhalo hna kut zong in siseh nangmah nih kan khamh law daihnak he zalong tein nangmah kan in biak khawh nakhnga na Thiang Thlarau sawm buin thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm. A si ahcun tu caan hi Baibal cawnnak lei kan luh hlan ah tuan deuh in 12 titi si. Tuan deuh in ka vun dirnak cu cha school lei in Sama Mumuku nih a herhmi tete minute 5 tein tete khannak tete kha a vun chim hmasa lai i mah dih ahcun keimah ka rak dir ṭhan te lai. Atu caan ah hin Mumuku sawm ding kan pei beng ta hna seh. Ha, kan i lawm. Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ruahlopi in ka vun dir i a khuaruahharmi zong nan tam pah men lai sinatein khan nan khuaruahhar duh hlah u. Pathian a ṭhatnak kha tlawmpal te nan sinah chim ka duh caah khan a si timi kha vun chim ka duh. A hmasa bik ah lunglawmhnak bia ka vun chim ta lai i tukum hi kan Khrihfabu in kan pa bik a simi Cungcin Pu a kan thihtaknak kha kum khat a tlinnak caah khan a fale simi Jacob nu le pa nih an pa thih lonak an pa a thihnak philh lonak caah tiah Sunday school kha phaisa zanga an kan hlut i cucu an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thlacamtu mi.